Belong khlaio mani kokya. Just middle class se. Ani parents bo na gorkani job, na business mani kotor, na income source khub standard. Hai phano ang tini I personally hard work ni bisingtwi khlaiwi jokhon tini class 1 ni simi class 5 jorao jokhon ang poriwi pass out wngo, after ani brother khoroksa senior family ni, JNV admission ni bagwi prepare khlaiwi examination rikha JNV test ni bagwi. Ani buphang khoroksa, ang khoroksa, same year, same time o chwng entrance rwmani bisingo ang hwnkhe selection wngkha, buphang hwnkhe selection wngya. Jephru ang JNV ni selection wngwi JNV o porinani bagwi jokhon admission rwo. Aphuru ani nokni borok rok ano yakarnani swiya. Buma bupha jora bwsani maya tongo. Tabuk hostel o twlangwi rikha hwnkhe made ma chano, made ma nungno, kaham khe de ma tongno, kaham khe de ma porino, bibhinno kaisa question. Aphuruni generation ni parents rokni feeling. JNV o jokhon hostel o tongwi poribo, buini parents monthly o ontoto two times parents rok hostel o thango. Ba student rok bai thangwi malaio jani jachari rok bai. Kintu unluckily chini hwnkhe 3 mas ni ontor hai khe 4 mas ni pore chini guardian thango. Urgently jodi sanani nang thangkhe, information rohor thangkhe, urgently kono problem rok thangkhe, auto khe soboyo. Kintu general time o hwnkhe chwng chini buma bupha ba chini parents 3 mas ontor ontor waisa rok thango. Aphuru bo haino thang phano chwng khe uansugo chini guardian rok jara chwng hostelize, jara hostel o tongwi porinai rok guardian no chwng opekha khaio every Sunday o hwnkhe. Buini guardian rok tei bagwi jani ja chwraini bagwi uansugwi thangmani hai chini bo omo hai kheno uansugwi phainai nang hai. Hai phano chwng chini, tamo hini, chini je muchungmani no, chini je uansukmani no fulfill khlai manya. Anyway, chwng jokhon Navodaya pass out wngwi thangkha, aphuru bo haino college life o saichung no nokbaro tongnai, saichung no nokbaro tongwi, saichung no, tamo hini, mai mui songwi chanani, aphuru bo haino saichung no ma khlai. Omo hai khe student life o je struggle khlaikha, jokhon student life paikha ani classmate JNV ni, jotono motamuti government ni job motamuti engage wngwi thangbaikha. Jotono government job nanani bagwi line rombaikha, ba kebo mankha, kebo mayakho, sufficient maximum manwi thangbaikha. Ani life o ang abono decide khlaikha. Suppose ang jodi government ni job kaisa mankha, ani family only single family, happy thangwi mano, ba ani nokni borok rok kisa santi mano, khusi wng mano. Kintu ang jodi government job khlaiwi ang jodi ela parani bagwi, kamini bagwi, ba society ni bagwi, ba dophani bagwi jodi ang samung tango wngkha hwnkhe, overall borok bo, twmaini chubawano. Omo hai decide khlaimani bisingo ang tini khlai from 2013 to 2023 jorao. Without any family ni support bai jebhabe struggle khlaikha chini honorable chief advocate, chini honorable executive member, tai singo bini speech ni bisingtwi khlai bo samani. Abo bastob. Chwng nijini life no success khlainani thang kang kang kai, chwng bwswk jora tei struggle ma khlai. Chwng jodi during student life o jodi chwng jodi, tamo hin struggle khlaiya wng kang kang kai, chwng tini aswk jorao bo chwng phai sok paimaya khamo. Oboni bagwi somoi somoi o chini different program o chwng obono kokma sao. Chini society ni bagwi most important hwnkha khe tamo? education. Tabuk chini education no base khlaiwi important rwwi state government ni wngthung ba chini council ni authority ni hoite phano wngthung ba ADC government ni through se phano wngthung. Tabuk education no jeibabe chwng important rwwi samung tangwi tongmani, ang proud wngwi kok samani kok ya. Chini honorable executive member bo saka, tabuk chini education no chwng teisa borok ni thani bo proper education chwng rwnani bagwi chwng tabuk chini central government, state government, ADC government, ADC twi khlai bibhinno angle twi khlai education ni sector no teisa promote khlainani bagwi, education ni chini platform no chwng teisa strong khlainani bagwi ba borok rokno chwng teisa educated khlainani bagwi tabuk chini kwbangma institution rok chwng kwtal khulokjagwi tongo. Prai 91 school, 2018, before 2018 o only three to four Eklavya school. Tabuk sara Tripura o chini prai 14 ta complete wngnani thangwi tongkha Eklavya school. Navodaya Vidyalaya prai district level o every district o kaisa kaisa Navodaya school tongo. Ang observation khlai tongmani bo ang nukha tamo. Chini community ni bisingo na Eklavya school o porinani bagwi excited, na Navodaya Vidyalaya o porinani bagwi excited. Bebak jagao last month chini state government ni wngwi Joint Recruitment Board ni through se khlaiwi Group C interview, recruitment langkha. Group C ni recruitment langkhani bo prai 2 theke 2.5 hajar candidate already qualify wngkha, selection wngkha. Kintu aro jagao tamo nukha, chini Noatia ni bisingo single person porjonto, single candidate porjonto aro jagao selection wngnai kwrwi. State government ni through se khlai tabuk chini Kokborok every college ni bagwi, degree college ni bagwi, assistant professor Kokborok subject ni bagwi recruitment langkha prai 19 jon kasa kasi. Aro jagao chini Noatia rok khoroksa phano kwrwi. Sudu abo simi ya, chini Noatia ni problem tong. Tini se porjonto prai 72 years complete. Othocho chini Noatia ni bisingo chwng tabuk se porjonto chwng nukha tamo politically wngthung, economically wngthung, socially, society ni category o, socially wngthung. Chwng bebak digio chini kuno upgradation kwrwi. Upgradation nukjakya. Ang belai chini 7% ni bisingo chini jara oro 100 ni bisingo 1% wngthung, 2% wngthung, tokna achievement chini respected chini agriculture officer jara tongnai tei honorable chini doctor sokpainai rokno ang belai kheno congratulation ma rwo, belai khe appreciate ma khlaio. Last month ang jokhon TRP and PTG department ni through se khlaiwi chini Bru takhuk bukhuk rokni student rokni seminar program ang thangwi manjakha. Aro jagao only PhD jara course khlainai rokni borokni seminar. PhD khlainai chini Reang rokni bisingo aswk songkha kwbang wngwi thangkha. Tei twmani different professional course rokni wngthok university o aswk khe twmani 1000 kasa kasi sogwi kha. Othocho chini bisingo tabukbo jara kisisa kormochari government ni job khai tongnai bwsano phwrwngnani bagwi motamuti sufficient twmani income source ni lama tongnai borok porjonto nijini bwsa bwtwi rokno serious kwrwi. Tar mane tamo? Chwng sudu jodi deeply uansuk kha khe norok abono kono twmani mind to tangadi, don't take any negative mind. Ang norokni thani omono twmani share khaina muchungo. Chwng one sided simi every section jodi aro jagao deeply chwng engage wngwi thangkha kangkai, chini education system o chwng berai, chini society tei agami dino in future ni kok tabuk chwng aswk jora sokpaikha abo bai sufficient ya. Chini khoroksa doctor tongo, khoroksa agriculture officer tongo, ba other chini community ni bisingo kisusa chini TCS officer tongo, abo bai no 36. Student ni life o hwnkha khe chwng ma porinai, ma swrwngnai, chini tamo tamo khlainani tong, kintu chwng tamo khlai student ni life o hwnkha khe political side o chwng bebak no convert wngwi thangwi political bai engage wngwi chwng na college, na politics, na economically, na socially. Omo hai ada ada kuno tana chini tamai hin successful kwrwi. Aboni bagwi ang joto every section, every community, every student rokno ang omono share khainani muchungo. Student ni life o chwng kuno political bai ba kuno politics bai chwng engage tongyawi ani life no ang bwswk jorao twlangwi thangwi mano swrwngmani bisingtwi. Obo se chini thani challenge ma tongnai. Politics tamo ba tini tongnai khna kwrwi. Kintu ani life ni je swrwngnani time tongmani a time no ang bar bar tei se kiphilwi manya. Chini student ni life, genuine life, fresh life, fresh time. Ani life no ang boro jagao talangnai, aboni time limit tongo, aboni responsibility tongo, aboni hard work khainani nango. Otherwise, chwng abono khlaiya hwnkha khe chini failure mangnai. Tabuk chini honorable